ARSA goríbine, ARSA goríbine, ARSAre hemayot goríbine, eén hoó hoiyóre manúic ibáre añátura loiyóre maijjé dé manúic ibá, iín ókkol tará tinnúa sairgúa maincór mara dóra goijjé dé, éçe bútore tin sair zon asé manúic. Tóile ibá felan hon tarár? Ziín ókkol faát bondi gorér, Amerikár maze asé yá. Iínor ezzonor uggúa uggúa faát, montor zedukkún Arkanor zobinolla bóliyoré itará gengenda ókkol gorér, montor itarár dara gorér diya. ARSA goríbine, ARSA goríbine gorí gorí e duniyair maze torsaring goijjé dé héçe bútore, toziya di maijjé dé héçe bútore, e manúiccúare ze RSOye e manúiccúare añátura loi loiyóre maijjé, endilla torsaring Moge no goré fáñlla añáráre hé mone hoó. Montor ze manúic ínoré Allaye di asé, RSOr maincóre, íne de honó Arkanor zobinor honó meçi di uri no faribó. Bangladecór maze, e Bangladecór bíça bíça, hañsá hañsá, duñri duñri RSOye eddúr gorí fare de, ehón dóilla iín honó decót zai faribó de no, decót zaibálla ere dewa asé de no. Iíne hodukkún fet falibálla buli zedukkún manúic ókkol, manúic asé, yiántu uottú uggúa báiye hoiyé yá. Dec zodi honó din zodi azad óileyo, decór maze zaiyóre de asé, bíça, bari, zobin, wagaira, itará goru, sóola, itará agottú zuraibálla tará kucíc yíanor maze roiyé de manúic, eçé hás gorí eçé uggúa asé. Eçéo asé. Ar uggúa manúic háli ekkán hóbor fúinlam, Jiddattú uggúa Ayub buli hoiyóre yá, añárar zibá ustad Cobbir asé, Ostreliyar maze, e manúiccúare hodukkún madari cút, wonderful, beautiful, baade de asé, folana, dosana, hodukkún hooror bútore, baáre hodukkún hoóiyor galali gorédde, toré ki duc goijjé íbaye? Zibá Jiddattí tuñí uggúa Ayub hoór honó gail gulac didde óno, e manúiccúaye tuáñre ki goijjé? Ar Arkanor zobinor maze zibá ARSAr jomaat asé, ARSAr jomaate ibáye toré ki hóti goijjé? Ki zulum goijjé toré, ki luksani goijjé? Tui ar decólla buli báfa sinta gorí, tui gorí faribí yó ki? Tui gorí faribí yó ki decór maze? Tui zibá uggúa Ayub asós, aññí yó Mokka Corifor manúic. Honó aijja toré gail tail diyóre hoóidde hotá noó. Tui uggúa háfes sáb manúic ók, moloi sáb manúic ók, manúiccúaye nizor wotónolla buli añára tuáñra zoronali zendilla hoóir, manúiccúaye toó hotágan hoódde nizor wotónolla, wotónor furani loiyóre hoódde, honikiyóre honó gail diyé dé noó, honikiyóre laán tán goijjé dé noó. Tui manúiccúare ze gaillín diyós, ze hotágin manúiccúare hoóre suóre hotábattára hoiyós, manúic ibáye tui ekkán báfa sinta gorí, tui decólla, tui muúmikká ki gorí faribí dé, tui ki goríbi yó, tui ki gorí faribí yó. Cobbir loiyóre, zibá añárar ustad Cobbir asé, ibá loiyóre tui loi hon tokkar manúic de yían uggúa map di saiyós no tui. Tóile arekkán hotá de, zibá RSO namor maze e manúiccúare ARSAre ne diyós buli hoi, ARSAre tawon gorór buli hoi, e fuawáre, ze fuawáre maijjé, kiyamot ailé yó e ziníc yián foóraibó. Tamam Ruáingga zedukkún añárar Arkanor zobinor hána hái aiccó de manúic ókkol asó, Arkanor zobinor manúic ókkol asó, báiyain ókkol zedukkún asó, bekkúnoré hotágan zanai didde, e RSO hoódde íbaye zará RSOre gaid goródde hodún añárar baár decór murubbi ókkol asó kiyólla, iín añárar bútore híin paáthi maáthi iínottú dhub mari aiccí de étolla, añára iín bála gorí zanidde, iín hone gorá badde, hone gorédde. Zedukkún baáre de asé, manúic ókkol asó, fet falibálla buli zedúkkun murubbiyana goródde manúic ókkol asó, tuáñra ki gorí faribá de? Elóti duniyai zodi báña báña zodi saileyó, tuáñra ki gorí faribá de? Ziín elóndar namor maze manúic ókkol asó, tuáñra ki gorí faribá de? Decólla aijja 10 cúa 15 cúa tuáñra fathi bañdódde, tuáñra ki gorí faribá de? Eçé hotukkún tuáñrar gulá ókkol asé, ar uggúa Nondahálir kela gasi dirinne ki hoódde yá uggúa asé yá. Kúla hále tuáñra bekkún ARSAr beruddó goródde manúic ziín asó, kúla hále gonilé diya sóolot goni faribó tuáñrar manúic. Fura Arkánor zobinot zedúkkun manúic ókkol asé, tóile cótor maze zodi 90 zon manúic, ze 90 zone zodi ARSAre zodi saport goille, ARSAr hémayotor maze zaile, tuáñra 10 zon maincé tuáñra ki gorí faribá? Te etolla hoóidde báiyain ókkol, Arkánor zobinor maze tuáñra ki gorí faribá? Ó hotá zeéne gorór, uggúa añárar Cóbbir bái zibá asé Osthéliyar maze, besara moloi sáb óito fare, háfez sáb óito fare, mastor sáb óito fare, sarimikká elómor hásiyote dene manúiccúare kabel dehá zar uwá. Te manúiccúare hoddúr tuáñra eggúa Ayub hoóde manúiccúaye ze galalin diyó, gail kiyólla dor bái? Gail kiyólla dor hoó na? Tuáñre ki zulúm goijjé íbaye? Zibá Cóbbir asé, íbaye tuáñre honókkán zulúm to nógoré. Íba decólla báfedde manúic. Tuñí zendilla báfor, e manúiccúaye héndilla báfedde uggúa manúic. Afosor maze ze manúic ínoré tuáñra zendilla goríba goró, bekkúne decólla goródde, gail dilé decólla zonor zone noboni gail dódde. Ar tuñí ek fathire fathiye bonon notáilo, itaró decólla báfa sinta goródde. Tuáñre to honó mikká personally íbaye zulúm to nógoré, tuáñtte 1500 thiañ to hái noféle íbaye. Manúiccúare ze gaillín tuñí diyó, montor te iín to hoówa noforér. Tuáñra hozzon manúic ziín asó, asté asté Allaye diyasé tuáñra yó ottór uore eriya. Te tola hoóidde báiyain ókkol, ar tuñí hoódde foóila cúrur maze zibá añárar zimmadari adai goródde uggúa háfez sáb manúic, háfez Ataulla. Tuñí hoódde foóila cúrur maze tuáñra íbare Ataiya nam diyó de, tuáñra hoggúa manúic ziín añáráttu híin eçé dilor bútore leká asé híin, buijjó né? Tóile híte ki ekkeda thon hozza goijjé, náki ekkeda fara hozza goijjé, náki ekkeda muúni ziyán asé yíanoré hozza goijjé, hé hotá añí hoiyóre tuñí hotá hoiyó yá. Tuñí ekkeda decór ekkeda zaga ekkán hozza goríte hodún manúic laibó de bái, hondilla gorá foribó de, tuñí háile ki gorér? Tuáñra hodún maincé gail dódde, hóde itará ek saçar zaga hóde hobza gorí faijjé né, añára tuáñra bekkúne ARSAr zomatoré gail dódde asó de. Hoggúa maincé bicí no, hoggúa manúic. Te ar uggúa gúngu zati uggúa goittó de híte góli giyé goi, ya hoçé giyé hozani. Iín ekkeda dec kobza goitté, decór bútore bagawot goitté, ekkeda decór loiyóre maramari goitté, hondilla gorí gorá foré de, tuñí zodi híin zainta, ibár plan program iín zodi tuñí zainta, tuñí hotá yían honó nohoitá. Kiyólla ende monzokká ekkeda hotá mukótti aiccé héndilla hoódde. Tuñí ARSAr zomator maze, tuñí hoódde ARSAre moóic hozon di faijjó. Tuñí hoó sai. Tuñí de ARSAre aziya ARSAr zomattuare engorí lan tan gorór, zidda hás gorí Ayubore hoóidde hotá yían. Tuñí ARSAr zomatore, tuñí hoówa moóic di faijjó, tuñí hoówa zatiya di faijjó ARSAr zomat íbare. Ó bái, híyan ó asé dé noní. ARSAr ekkeda decór aziya Moge kiyólla mumikká hánda hánda de, giya ókkol kobza gorí faredde, Murunni ókkol kobza gorí faredde. Mogottú edún hotá nái. Añárar Bañaliye ziín añárar Arkanor zobinot zará musolman ókkol asé, edún faáñtbonti iíno nái Mogottú, itará nizame, nizame, nizame fura dec kobza gorí faijje. Kiyá bekkún tará ek hotár uore aigiyói de. Tuñí zodi añárar Arkanor zobinolla zará siniyar manúic ókkol, zará buddí dibo de manúic ókkol asé, zará de asé, héçiyalla báfa sinta goríbo de manúic asé, híin bekkún, híin eza decólla báfa sinta bekkún ekkathá óiyoré goittó na, mumikká aguai faittó. Te kiyólla hána gane manúic hodúnoré tuñí ba decólla hodún báfedde manúic asó, tuñí galali ogairat ziín gorór. Te yián ham cúndor no, ottór uore montor di asé ekkán foriso ói zaiboi. Yián honó hoó no forer. Ar ze manúic íne hás gorí hañí ebbe tulíbella, saibella no sai, zibá eggúa arosur maincé, eggúa doóinor manúic, bosórar fua, iín añárar eriyar manúic. Iín hondilla cída maincór fuain, hondilla cída manúic, honó iíne plan program goré de, honó buddí di fare de, honó keda gorí fare de, e maincór fuain ó no. Hodún cída cúda manúic, endilla torsaring gorí tuáñra de maror arosur manúic ókkol, ze torsaring gorí hotá de nuaiyér ar hoibélla. Ze manúic maror, Allaye tuáñrar jomator ziín arosu buli hoi manúic asó, aijja 20, 50, 60 bosór foijjonto tuáñra party goródde héçe bútore Arkanor zobinor uggúa meçir dola dó aní no faro de, yián tuáñrattú zana asé, montor di asé, endilla ham, ze hammán goijjó, yián to bodolar uore bodola aibó. Eddin no eddin aái zaiboi, montor zará torsaring goijjó, tuáñrare yián di asé Allar gabi modot loiyóre di asé, tuáñrar uore mosibot yián Allaye di asé dibo. Bicí deri no laibo. Allaye dibo tuáñrare. Montor di asé, añára suke sai no farer manúic ibáre ze torsaring goijjó, Arkanor zobinot zaiyóre endilla torsaring gorí Mogor hotá felaiyóre, uggúa Mogor uggúa kura, uggúa kuñiroré dó endilla torsaring gorí faijjíla na, arosur hotá hoidde hás gorí. Arosur hotá hoidde hás gorí. Tuáñrar arosur hotá hoidde. Montor gal bisanor maze tuáñra hédin eggúa fúnilam, uore añára maze maze di asé añára Arkan Armyre support di, Arkan Armyre di asé añára modot sodot gorí, endilla hoiyóre uggúa manúic duñre diya, híte eggúa hédinna galbazi goilló de, hóde añára hon uggúa manúic loiyóre muk maramari diyé de híbaye, hóde añára hóde tera hon maze tuillé de hóde, baade di asé terfal zafai di di, ek tera hé tera loi giyé de, baade añára maijjé de, falana goijjé de, dosana goijjé de, en hoi uggúa gofilaiya, montor arosur bana gom mara gam baade, eçé ar kessú nái. Arosur zibá terfal bisaiyóre, baade sáli dongor híyanti mohósitor maze maijjil híba maijjil ande, incáallah, héçe bútore foila cúrur uçá, foila cúrur cántiri dóra, fañs zon cántiri dóijje de héçe bútore, baade maijjil ande híba hon tarár loi gaid gorí maijjile foila cúrur bismillah sáte dó añár híbar. Toi añára accílam de Arifór maze, tuáñra accíla de Arosu. LIC ore mari faijjílam de tuáñra síra gorí. Arosuye síra gorí. Uggúa maijjíla de héndilla uggúa sóbut dekó sai, yián to añí sóbut niyalai di tuáñrare. Tuáñrare sóbut niyalai di, héen uggúa honó Arosur maincé, añí síra maijjí de, foila cúrur maze añár nam Nuru Sultan. Añár nam Nuru Sultan. Tui no zos en hoiyóre, foila cúrut tui cántiri no dóros en hoiyóre, Arosur manúic kuri. Añára tokoriban híbar maze dui or háijjo ma lagilande manúic. Foila cúrur maze híbar mara cántiri dóra híbar no buliyóre héndilla Arosur uggúa honó uggúa maze tui de Añára eén goijjí dé, aññí eén goijjí dé, RSO ye eén goijjé dé, tharak bóri loi giyé dé, añára toó honó hotár uore aiyér dé yían. Híin maijjé dé Arifor maincé. Arifor maincé maijjé dé híin. Toi Walidok maijjé, házar der házar militerire maijjé, folana goijjé, ibá ódode montor jamat bañdí giyíla dé, foila cúrur maijjé híbar fáiyar hon tarár ódode Arifor maincór. Giyíl hon tará embucor maijjé bekkún félai eri RSOr manúic uore buá goré eri giyíl dé Arifor manúic. RSOr uggúa fua, RSOttí siroi Moloi Solim ar Arifor maijjé dé accíl dé, hé uggúa fua ódode Arifor fua loi giyílan dé. Walidok zibá maijjílan, híba maijjé ódode Arifor maincé maijjé dé. Tuáñra híba maijjé agottú zaiyóre de asé, héttu, duniyai bekkúre nócor gorí dila dé ódode tuáñra RSOr maincé. Étolla hoiddé báiyain, aijja honó nize honó galu kúalaibólla, nize honó barik óibolla, ba aijja honó folana honó Arifor maincé galbazi goríbolla, aijja nize barik óibolla, iínolla hoiddé no, tuáñrar hotár uottí aiyér dé. RSOr maincé tuáñra ekkeda ki gorí faijjó dé? Arkanor zobinolla ekkeda ki gorí faijjó dé? Báiyain gorí no faillé tuáñrattú cúrur maijjé zodi Arkanor zobin soóinna zodi óita, Arkanor zobin soóinna zodi óita, bekkúne ek hotár uore, ek abasor uore, baade de asé ek bátor hána hái, tuáñra de asé Arkanor zobinolla zodi añára bekkúne báfa sinta goittám, honíkiyóre gom, añára gom hoibálla yó, honíkiyé hóraf hoibálla yó hotá añára iín aiccá cúrur lóti añára iín honó saáiddo no, añárattí lagedde Arkanor zobin, añára ó báiyain bicí acar uore accílam dé Arkanor zobinor maijjé de asé, cóhid óileyo Arkanor zobinot ói zaigói. Za boilló, mora boilló, bafma ziyór maijjé mara giyé, híyot zai añára mori giyói. Añára híyanor acar uore e zobin yíanoré añára fir dibálla buli honódin no sair. Añára yíanolla buli duñridde báiyain ókkol, ar gurúfor maijjé hotábatar añára atikká ek hátkana hotá lamba ói zailégói, tuáñrattú mone no hoilé no fúinno. Añár kilík iín lamba, ekkeda kilík tulí de atikká 2 mace, 1 mace, leçer feçer hotá hoi zodi añára uldha sidha hotá hoi de manúic óno, zodi kilík lamba óile fúinto mon no hoilé durot félai diyó, montor kilík lamba óile fúnoi ekkole fúinno. Ekkeda hotá leçer feçer hotá hoi zodi gurúfor maijjé abbar híin zodi aiyé bicí tháñca hotá hoó zaibo saiyó. Gurúfor báiyaindóre hoidde híin fúnibálla arzu goré de hodún manúic asé añárar hotá híin. Hé maincóre didde tuáñra hodún eçé gurúfor maijjé hodún leçe feçer hotá hoó de manúic asé, uite engela hoiyé, ite edún lamba, ite edún engela en goijjé, tattí mone hoó de tottí fúinto mon no hoilé durot félai aijjó. Te báiyain ókkol, hoóidde añárattú aziya rifujir kemfor maijjé tuáñra aiccó de, zedúggu manúic ókkol rifujir kemfor maijjé aiccó, zará moloi sábor namot, mastor sábor namot, folana sábor namot, hoto dhoilla sábor namor maijjé manúic ókkol aiccó de, tuáñra zodi aijja zodi añárar hala din no mani, aijja foladan iín to dilor maijjé asé, bekkúnottí Ruáingga Arkanor zobinor manúic ókkol zedúkkun Arkanor zobinottí hána hái aiccé, ítarattí dilor maijjé iín leká asé de no ni? Híin taráttí dilot asé de no ni? Tuáñrattí gela aijja 2 lak, 4 lak manúic óiyoré hala din manabor. 4 lak manúic tuáñra Arkanor zobinor maijjé zaiyóre maramari goró goi nai. Ibá na morot fuaindor ham. Ar zonor decór maijjé aiyóre, ar zonor decór maijjé aiyóre de asé tuáñra dhouware dor goi, tuáñra de asé hala din manor goi, folana goror goi, tuáñrattí gairot asé? Sudigge sudir begairot ókkol zará rifujir maijjé aiccó, tuáñralla buli óre gúm zai faijjí na añára. E rifujir maijjé folanar fara endilla mari félaiye, folana ba tui edún manúic mari félaiye, ba decót asé de manúic ín hók hotá hoilé gúm no accíl. Zetodin tuáñra torot maijjé foóñsi no faro, nizottí thiañ di faro, decólla buli óre mosjid modarasar kessú jomiya thiañ accíl, hás gorí añárar hotá hoidde añára Andangor fuain. Mosjid modarasar maijjé añárattú 750 házar ne náki 450 házar riyal thiañ accíl de. Moóic faraibar cót eggúa bañra thiañ no rakí añára. Moóic far goráibar cómot añára thiañ híba fúrai félai de. Héndilla ekkán goijjé de manúic aijja tuáñra tor faiyorár. Tuáñralla buli ze sinta gorí aijja refugee camp or maze aiyóre de asé, óre Malaysia 5 lak, 10 lak, 30 lak tiañ diyóre de asé, héçe loi zai faror, nizor wotonor bafa bafi no faror, ze Moge de asé tuáñrare haça zira goijjé, ze Moge hattí kini accíl decor maze, hattí kini accíl hoó sai. Arkanor zobinor maze hattí kini accíl. Aijja hé doulot ín felaiyóre tuáñra de asé, eçe kórati háibella, Amerikar de asé, hárami hána ókkol háibella, aijja moloi buli, mastor buli, tuáñra de asé, tele zule tela no de, ín tuáñrattú gairot nai, aijja 2 lak, 4 lak manúic de asé, refugee maze dhouware de, tuáñrattú corom ekka gorí, 4 lak manúic faraiyóre tuáñra ARSA r jamator maze tuáñra cámil ói giyói, 5 dinor din tuáñra dec keén azad no. ARSA r jamator maze aijja ekkán Ayubor hotá hoódde, hoódde ekkán hoódde ek sára zaga hoódde mumikká guai faijje no hoódde atai aiye hoódde, folonaiye dosanaiye ARSA r jamate hoódde ekkán ek sára zaga, ek sára zaga keéngorí loibo? Tarattú moóic asé de dóro 1000 manúic, 1000 manúicor zaga iye, tarar ki ódottú loribar hono manúic asé né? Hín 1000 manúic no. Mog party ttu ho házar, ho lak manúic, fura zedukkún Arkanor zobinor maze Mog asé. Aijja 1 kuthi foijjonto Mog asé de, ére bútore de asé, bekkún Mog de asé, Mog party maze. Tuáñra Musolmanottú 1000, aijja 20-25 lak manúic asé de, héçe de asé, ekzonottú uggúa uggúa party. Te tolla hoódde, iín bekkún sári cúriyóre, iín gorór hondilla, ek hátkana, ek hátkana fonná foijjé de, siyasot goródde manúic iínottú ekzonottú uggúa uggúa party. Aijja zodi party hín zodi no bointo, ziín ARSA ye aijja RSO ye edukkún manúic eçe aiyóre maredde, manúic iín maraiya no zaito. Iín mara hon tarar dara, ziín elondaror namor maze hudum baár decor maze asé, decor zibonolla nam no dóribo de hudum manúic asé, edi asé, iín gulai galai Arkanor zobinor nam diyóre de asé, baár decor maze zai faijje, Kanada zai faijje, Amerika zai faijje, iín hondin iín Ruáingar nam diyóre zai faredde. Añárar Arkanor zobinor zará manúic ókkol baár decor maze elondaror namor maze ziín siyasot gorér, iín ódde Ruáinga buli hoiyóre miskinor namor maze zai faijje de, aijja héçe zaiyóre decor nam forai félaiye, tolla hoódde báiyain ókkol, beci ocánti aizar goi, keéngorí añára hodukkún atikka atikka endilla hodukkún hotábattara tulá za de, e endilla hodukkún hotár foriya. Mari giyói na bekkún berai suraiyóre zaiyóre añárar ARSA r jamator maze añárar doulot fura zagói. Héen hoiyóre asé de zará maitto zai no farer. Ebbere foicá foriyó nai, tará duwá óile gorok. Héndilla goríyóre añára zetodin añárar decólla buli báfa sinta gorí no fari, etodin añárar dec añára keéngorí 100 bosór ARSA ye zodi elóti 100 bosór tákiyó, montor ARSA r nammán táibo de, montor ham no óibo. Kiyólla ham no óibo de hoibar ni? Tuáñtti ARSA r jamator maze tuáñtti larái goitté hátiyar foicá iínor age lage de manúic. Tuáñtti maroinna, moroinna no tákile tuáñr foicá edde hátiyare tuáñre ki goríbo báiyain ókkol, tuñí fura hás gorí iín hotá hoódde refugee r maincólla. Ziín dhouware de hodukkún manúic ókkol asé ya, Moloi Soidulla, Toiyodulla hoiyóre hodukkún duñródde manúic ókkol asó. Tuñí zodi ARSA r jamat íbar maze asé de dóro mosolon 100 manúic, 100 manúic íbaye tuáñtti táki faribó de, uggúa faáror uore ekkán zongol kobza gorí faribó de, híyan maze luri tái faribó de, montor mumikká aguai no faribó. Yián zon zon buzá foribó. Ek lombor maze tuñí manúic di faille na, tuñí mumikká aguai faró de. Te aijja ARSA r jamaatore bekkúne zará ARSA re gom no lage, nizor decóre gom no lage, tará ARSA r jamaator opposite hotá hoódde. Buijjó né? Te híyanolla hoódde zedukkún manúic ókkol asó, añáráttu zetodin báiyain ókkol ín hodukkún hotábattára hoilé añárar fosim eriya zibá asé, ettí Indiyar border foijjonto óite, añárar ettí de asé, Maite Kodiriya Wandaing foijjonto óite, e eriya ibátti zetodin añárar Mog ókkol zeén gorí fari, Kuththá mara foribó Mogoré, Mog dabaite kuththá mara foribó. Mog ze etodin ibá foccím, fuk eriyar maze zai no fari, etodin Arkan Armi zibá nam diyoré Mog party asé, ibáre duñrai no fari. Mog ze etodin táke ekkán, iín óilde siya plani hotá báiyain ókkol. Ze etodin añárar foccím eriyattú e dhaáñt Mog fara iín tuli no faro, hé etodin añára kessú gorí no farim. Etodin añárar Mog party ibáre zedin añárattú Mog uçí zagói, hédin de asé buzibá de, héçe tararé lora no foribó Mog party ibáre. Hín alfó zaibói. Te yíanolla hín goitté manúic no lager. Moóic tó hámaká laibó. Te yíanolla tuáñra zedukkún manúic ókkol asó, zará murubbiyana goródde manúic ókkol asó, tuáñra bekkúne plan gorí báiyain ókkol mocora di, tuáñra iín goródde dhouware diya tinaró kessú kessú manúic de asé, Arsar jamator maze tuáñra fottí háftat, fottí macor maze tuáñra 200, 400 manúic gola dibálla kucíc goró. Montor añárar Arkanor zobin de asé, incálla faiyúm. Ar zará party goródde, oinno oinno party goródde manúic ókkol asó, báiyain ókkol, ziín ARSO namor maze manúic asé, iínoré añárar Arkanor zobin fai ar de no fai, aññí uggúa héçe party bout bosór háçoni goijjílam de manúic. Te héñtte loti zani de hotá, ARSO zibá, ARSO namor maze manúic duñrer, iínottí kiyamot aiyé fán foijjonto ibáttú húciyari tákiba. Ar manúic iín saá foillé, e manúiccúare zibá manúiccúare háñtura loiyóre maijjé de, torsaring goijjé de manúiccúa asé, e manúiccúar hálot saiyóre ARSO ye ki decólla ham goríbo náki no goríbo? Yíanor manúiccúar hálot saiyóre e ARSO iín hoçiyar tháñt tolor goddar híin ókkol. Hoódde no ni, tuáñra Arkanor zobinor maze faraiyóre bana uggúa kuñir, añáre sobut do tuáñra. Moloi Soit Ahmode ettí uottí Siyonsorir hétti uggúa mariyóre de asé, Dhommor Sóçar híyanti fáñla maijjíl de. Híyanti mariyóre ítara embucó boiyóre hodún lunthíng maijjíl de. Hítarattí sówa añtá hátiyar ainníl de, hín baade. Ói de yían ói buli hotá hoóidde. Tóile Moloi Soit Ahmodor kamanor maze de asé híbaye sówa añtá hátiyar ainníl. Iín baade tuáñra ARSO ye Arkanor zobinor maze zaiyóre bana uggúa kuñir maijjó buliyóre endilla torsaring gorí uggúa kuñir maijjó buli hoó sai. Toi endilla hodún bái, endilla hodún miskin manúcor dóil manúic. Duniyar maze ARSAre ne diye buli hoi tuáñra endilla torsaring zuit faiyóre ar bañdí dile boli ódde. E zoñle, zoñle, zoñle duri beci ocánti aigiyói báiyain ókkol. Iín duniyar maze e manúiccúare sailé te hétolla hoóidde tuáñra zedukkún manúic ókkol asó, pablik ókkol asó, ar de asé añárar udóngor uggúa Moloi Soidulla fáñla, Cekul Hadis buliyóre baiththá goríya hátta hátta uggúa guruf bañdér diya. Fottí háttar maze uggúa uggúa party bañdér de no ni tará, yá fottí háttat. Tui elóti, elóti zodi kiyamot aiyé fán foijjonto, kiyamot aiyé fán foijjonto party bañdíyore tui muúmikká ek kañi ek goi faron no saá sai. Ek kañi ek kañi. Hodúkkun baade somajje hodúkkun Arkanor zobinor meçi no saádde, Arkanor zobinor hodún azadi no saádde, héndilla hodúkkun manúic tui furan zoóñre dóijja hodúkkun manúic asé dé, iínor hodúkkun mocora loi kessú hínottí thiañ foicá loi tuáñra de endilla beruddó ham ókkol gorór. Kailla foru tuáñra racon no dile tuáñra ki goríba? Ottó táite ham goró na, tuáñra ya firi táite tuáñrattí ekkeda rifuzir maze tuáñra báfibar mouka táite, tuáñra ibár maze báfa sinta gorí zo na. Ek bosór baade añára racon di no farir, héen óile keén goríba? Bangladec hoó de yían tuáñrare fura zibon bór aibó né? Fura zibon bór no aibó tuáñrare. Toi héঁtte keén goríba? Héঁtte party haré loi bañdíbi? Toré hás gorí uggúa Cekul Hadis nam diyódde, étala hoó zadde, mastor fastor inor hotá hoó no zar. Tui uggúa Cekul Hadis nam diyódde uggúa manúic, dini elóm foijjós buli hoódde uggúa manúic. Tui foicár uore Ekkán lalsi goríyoré fottí hátta hátta fottí mace mace uggúa party goródde manúic. Kiyólla goródde híin? Sina kúli ARSAr jomatoré añára hémayot gorí diya, ARSAr jomato, ARSAr jomat ibáre diya asé añára said diya. Ibálla buli añára zan diyum diya héen goiyóre tuáñra bekkúnoré dhikela goittá, 1000 maincótti, 1000 zodi buzí maijjé manúic hoicca fuain táile, hétti 900 fuain tuáñrar abasor maijjé niyóito. Kiyá Cékul Hádis nan diyódde. Te yá uitarattú tura mura foicá for buli. Te tui di asé fottí hátta hátta uggúa uggúa party kiyólla bañdódde báiyain ókkol. Te Allaye di asé mouka hodin aái zagói, tuáñra bicí dure fori giyói báiyain ókkol, iín bicí dure fori giyói, buijjó né? Te yíanolla hoóidde báiyain ókkol, zedúggu manúic ókkol rifujir maijjé, hás gorí obuz báiyain ókkol asó, ehón ham goródde decór maijjé, ARSAr jomator maijjé ziín asé manúic, híin toó hontokkar manúic de, iín ó añárattú zana asé, zará foicá gorí ekkená thon-thon mon-thon asé, híin nizam mari gañt goillé, híinottú hono hotá nai, itaráre bana zuwa dedde, híin decór lóti aiccíl. Buijjó né? Tabbegiri goillé híin nosol ókkole goijjé dé. Ek hát kana fonna goijjé dé, híin nosol ókkole ódode baijja baijja ere gorib finoré háil dé. Yían no goijjó báiyain. Dec keéngorí loiyúm dé, gairot yían loiyóre goró. Dec keéngorí añára Arkanor zobin yían azad goijjúm dé, yíanor uore goró tuáñra. Te báiyain ókkol, ar de asé zará hóbora hóbori tulódde, zedúkkun bái bondú ókkol asó, beca beci dua ar de salam. Kiyá añárattú hóbora hóbori tulódde fúna no tákile, zibá añárar jomat asé, ibá yó cec ói zaibo, asté asté boi zaibo. Thaime thaime tuáñra hotábatára tulódde, zedúkkun añárar reportar ókkol asó, bekkúnoré beci beci añára dua gorír, hás gorí, ar hotábatára hoódde bekkún fúnir, beca dua yó gorír, ar de asé añálla yó dua goijjó, Allaye de asé añáráre honókkan atti mouka loiyóre de asé añára Arkanor zobinor maijjé añára cámil ói faribán. Eçé honó añára doulot zuraibar acá no gorír, kessú goríbar acá no gorír. Allaye moot kodiyan ekkán 70 bosóijja zindigi, Allaye e háiyattan de asé añára Arkanor zobinolla buli sína lagai di añára cóhid ói faillé Allaye de asé hácoror maijjé añáráre cóhidor fúañra hácor goríbo buli añára yíanor uore acá gorí de bái. Cóhidor tokka beci uoror tokka no ni híin. Duniyair maijjé moot kodiyan toó foicáwalar age gorib mori zargói, goribor age mastor mori zargói, mastoror age moloi mori zargói, éte ottó táite baf, ottó táite hácoror ekkán jonnotor hamani hamailo. Te yíanolla buli báfa sinta gorá foredde, añárattú aijjó ham goríbar thaim asé, montor de asé, ottór uore beci acá gorír, Allaye de asé, eçé añára beci ahál niyote hoóidde hotá, yíanor maijjé añárattú kessú lazi nái, Allaye de asé añáráre e ARSAr jomator fúañre cámil óiye sóiyi usólor uore itará, zodi itaráttú zodi dilor bútore honókkán killing hálat aiyóre zodi foicár uore laloc goríyore zodi ARSAr jomator zará murubbiyana goródde manúic asé, zimmadari adai goródde, itaráttú héndilla táile Allaye de asé híin sák gorí itará dilor bútottú niyalai féli, Allaye de asé sóiyi usólor uore zarár fous ókkol asé, Arkanor zobinolla báfa sinta goríbolla buliyóre taráre Allaye de asé rahám gorouk, Allaye hedayet douk taráre. Te yíanolla buli dua gorír, Allaye zetodin añára Arkanor zobinor ekkán añára azadi loi no fari Mogottí, keéngorí añárar musolmanor maiyafuaindóre, morotfuaindóre keéngorí añáráre zulum goijjé de yían bekkúne aijja neçor maijjé iín sáredde, iín dehódde no ni báiyain, aijja añárar baár decór maijjé zará manúic ókkol asé, itaráttú fet no furedde ri, dil no kañdedde ri, keéngorí añárar gura gura masum fuaindóre keéngorí Moge de asé aijja Bormar hotá félaiyóre añáráre Moge, añára Mogor fúañre ek farar maijjé, ek hánar maijjé, ek zobinor maijjé alsoi háiye de héndilla Moge. Aijja añárar gura gura masum fuain, honó guná no sine de fuaindóre aijja keéngorí falta falta gorí háitte de báiyain ókkol. Aijja iínottú añárar murubbiyana goródde manúic, murubbir namor maijjé, Ruáingar namor maijjé duniyai bekkúa sali háidde manúic, iínottú fet no furedde no ni, iínottú gairot no lagedde no ni. Noóile aijja zodi gairot lagitó e manúic iínottú honó uggúa jomaat dóri tuáñra bekkún elaiso, bekkún ek jomator maijjé gólogói héen hoi faitto montor. Itaráttú ki? Añáttu uggúa parti asé, añí dui sair zon manúic loi rifuzi gólai diyé, há uitaré hát, uitaré mat. Ar uggúa, ar zona parti asé, híte hoó de añáttu uggúa parti asé, rifuzi gólgói. Ei, tui hátiyar dóri faillé añára yó di fari de hátiyar, héen hoi de házar házar manúic ókkolottú tuáñra fúinno de asé. Montor iín ó dilor maijjé rakón sa. Étala hoóidde báiyain ókkol bekkúne dua goijjó, añára honikiyólla honikiye gorosíyo gorídde no, aziya honikiyóre honikiye sára maribélla hoóidde no, nizoré nize hoiyó faridde no. Aziya cúde Arkánor zominor maze zaiyóre añárar Mog Bormar bodola yián keéngorí loiyum de, añárar e gura gura masum fuaindóre, iínoré keéngorí ítara zulum goijjé de, ítara ki goijjé masum fuain, aziya dud háde fuaindóre foijjonto e kaferor bútore keéngorí bayan falta goré, falta goilló. Ar musolmanor maiyafuain añárar ekkán izzotor mal. Aijja e kafere hé sina, añárar musolmani maiyafuaindór sina bazaiyé de gairot no lage né tuáñrattú? Yiánor uore óile hotá hoiyóre tuáñra goró na, iín to gorí fare de ham. Iín gorí fare de ham. Musolmane Mog loiyóre mukabela gorí fare de mamela yián. Te étolla hoóidde báiyain ókkol, iín de asé tuáñra zon zon zará añárar hóbora hóbori fúnor, oinno mikká nocór goró tuáñra, iín añára beca beci gairot loiyóre hodukkún hotá hoóidde, táite hotá hoilé hotá no uddúa aiyé báiyain. Te yíanolla hoóidde dua goijjó bekkúne, kile beci lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.